Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab cua. Hnub no kuv xav muab lub sij hawm no lub caij nyoog no los tham ob peb lo lus raws li kuv txoj kev xav txog ntawm tus muam Maiv Muas, nws qhov teeb meem zaum no thiab nws qhov npa has zaum no uas tau muaj ua ntxhov quas niab tshwm rau saum huab saum cua, tab sis dhau ib ob hnub los no nws ho tawm los hais tias txhua txhua yam muab khiav, muab tham thiab muab hais plhu lawm. Yog li ntawd, tus muam Maiv Muas, kuv hais rau koj tias kuv tsis yog yuav tuaj muab koj hais rhuav tso rau saum huab saum cua. Kuv hais raws qhov tseeb, kuv hais raws li qhov kuv pom, kuv hais raws li qhov kuv hnov uas koj tus ua muam tuaj tham thiab tso rau saum YouTube los rau saum huab saum cua xwb. Mas kuv hais rau ib tsoom niam tsoom txiv peb tsoom Hmoob nyob yees yi li thoob plaws lub qab ntuj no uas muaj peb tsoom Hmoob. Thawj thawj kawj ruam thaum tus muam Maiv Muas nws tuaj tham nws qhov teeb meem ntawd thiab Loos nkawd, twb ua rau kuv tsis tshua muaj kev pes tas xwb thwm los yog tsis tshua muaj txoj kev ntseeg tus muam Maiv Muas pes tsawg, tiam sis tsis tshua xav muab coj los hais xwb. Tsis yog hais tias hnub no txhua txhua yam twb tshwm sim tag lawm es ho yuav rov qab muab coj los piav coj los hais, qhov no tsis yog. Tab sis peb ua neej nyob peb yuav ua dab tsi ua kom lwm leej lwm tus ntseeg yus, ua kom neeg mab has xus, tsis hais tus nyob deb nyob ze luag saib luag pom koj los luag ho muaj txoj kev ntseeg thiab. Vim muaj ib co niam ib co txiv uas lawv tau muab nyiaj muab txiaj pab koj tus ua muam, vim yog lawv muaj txoj kev txhawj hlob txhawj yau hais tias tej zaum lawv pab koj yuav tau ib qho tseeb yuav tau ib qho tiag coj los rau tsoom Hmoob sawv daws ua ib qho kev nyab xeeb. Yog li ntawd kuv yuav muab tham tias thaum tus muam Maiv Muas thawj thawj kauj ruam nws tuaj hais qhov kuv tsis ntseeg tshaj plaws yog nws hais tias yog Loos quab yuam nws xwb. Kev quab yuam kuv hais rau nej hais tias khej qhab dias los yog tsuas tib zaug xwb thiaj yog kev quab yuam. Dua thiab yus tsis txaus siab. Tab sis tus muam Maiv Muas hais tias nws twb tau nrog Loos nyob ua txij ua nkawm li peb zaug lawm. Qhov no yog qhov kuv tsis ntseeg. Peb cov no yog peb mus mloog ib tug tib neeg twg hais lus, nws hais tiag los yus yeej ntseeg, nws hais dag xwb los tej zaum yus aj cab yeej paub tias nws dag xwb. Qhov thib ob kuv tsis ntseeg vim nws mus nrog Loos nyob, nrog Loos pw hauv vaj phav, ntes thiab luv tsis paub, tiam sis Coom Kuam uas Loos twb muaj ua kaj muaj sij hawm muaj caij muaj nyoog pw tsaug zog yam txaus siab hlo. Dua thiab tus muam Maiv Muas tsis khiav, tus muam Maiv Muas tsis kham khoob dab tsi. Qhov no yog kev txaus siab ntawm koj, qhov no yog kev sib nyiam, kev sib ntshaw ntawm neb khub nkauj nraug. Qhov no yog ib qho ua rau kuv tsis ntseeg thiab. Qhov thib peb uas thaum tus muam Maiv Muas tuaj tham kuv tsis ntseeg thiab yog nws los mus hais rau tus tswv zos hais tias lawv lub zos muaj ib txoj cai txwv tsis pub muaj me nyuam tsaub. Kuv ua neej nyob los laus rau lub teb chaws loj hlob thiab laus rau teb chaws Nplog no, nom tswv tsis hais nyob thaj chaw twg, lub kheem lub moos twg, lub npab twg, tsis muaj txoj cai. Yog lawv tsoom loj paub hais tias koj yog ib tug tib neeg vas txoj phem no los txoj kod mais tsab cai no tawm tuaj aj cab koj tseem yuav muaj qhov phim txoj kod mais npab mws thiab na. Qhov no yog ib qho kuv tsis ntseeg thiab kuv tsis ntseeg tus muam Maiv Muas na. Pis pais tsis tau, peb lub teb chaws Nplog yuav tsis muaj tsab cai, yuav tsis muaj leej twg yuav muaj xib los vas los pab kaj ib qho kod mais no. Qhov no yog ib qho kuv tsis ntseeg thiab. Txuas mus ntxiv qhov kuv tsis ntseeg yog qhov tus muam Maiv Muas tawm tuaj thov nyiaj. Kev peb yuav thov nyiaj mus ua ib qho hauj lwm dab tsi yeej muaj cai muaj xiv thov raws li koj txoj kev txom nyem txom nyem. Koj thov tus txaus siab pab los kuj pab, tus txaus siab pab ntau pab tsawg los xis thiab ntawm lawv. Tiam sis ua ntej peb yuav thov ib tug rau neeg ntiaj teb tuaj pab tuaj cawm koj, koj yuav tsum ua ib kauj ruam mus tso, kom luag lub teb lub chaw luag neeg ntiaj teb no ntseeg koj tias ib kauj ruam uas koj twb ua lawm tab sis koj pob nyiaj tsis txaus, koj pob nyiaj tsis duav, es thov nej sawv daws pab. Qhov no yog qhov kuv tsis ntseeg tus Muam Maiv Muas. Yog li ces qhov no kuv muab tso tseg, kuv yuav muab tham hais tias txog thaum uas tus Muam Maiv Muas tawm los yog tau ib hnub no tus Muam Maiv Muas tawm los tham hais tias Loos nkawd cov teeb meem muab tham muab khiav muab hais tias tas lawm. Kuv muab xav xav los muaj li xya qhov uas kuv muab xav thiab kuv tsis ntseeg kiag yog, qhov thib ib yog thawj kauj ruam, Maiv Muas twb tsis hais dag neeg ntiaj teb, Maiv Muas twb dag Maiv Muas niam thiab Maiv Muas txiv lawm hais tias tus me nyuam ntawd tsis yog Loos tus, yog Nplog tus xwb. Qhov no yog thawj kauj ruam Maiv Muas dag. Qhov thib ob yog nim no Maiv Muas hais tias Maiv Muas nrog Loos mus li ntawd mas yog Loos quab yuam xwb, tab sis Maiv Muas ho mus nrog Loos pw peb zaug. Kev pw tshaj ib zaug, qhov no txhais tau tias yog koj txaus siab koj nyiam. Kev quab yuam yuav tsum yog ib zaug ib qhaab xwb thiaj txaus ntseeg thiab thiaj li yog qhov tseeb. Qhov thib peb uas kuv tsis ntseeg, uas thaum Maiv Muas cov plaub ntug cov lus tiav tag es kuv tsis ntseeg hlo li yog, nim no Maiv Muas twb mus nrog Loos pw txaus siab txaus ntsws, coom kuam muaj ua kaj muaj ves las pw ua ke, coom kuam Loos tsaug zog es thaij duab Loos, Maiv Muas tau thaij Loos cov duab cia. Qhov no tsis yog kev quab yuam, tsis yog kev khoj khwm, yog kev txaus siab xwb na. Yog yuav mus sib do, yog yuav mus hais txoj cai tom nom tom tswv ces lawv yuav ntaus nqi li no lawm. Qhov kuv tsis ntseeg, yog li qhov thib plaub uas kuv tsis ntseeg ntxiv, li puag ta qhov kuv hais thiab, txoj kev Maiv Muas tawm tuaj thov nyiaj. Kev koj thov nyiaj yuav tsum yog koj twb mus pib ib yam hauj lwm dab tsi ib kauj ruam lawm, koj nyiaj tsis txaus koj nyiaj tsis duav, koj thiaj li muaj ntsej muaj muag los yog koj thiaj li muaj xiv tawm tuaj thov. Qhov no txaus ntseeg dua. Tab sis Maiv Muas twb tsis tau ua dab tsi, Maiv Muas tsuas hais tias thov sawv daws pab Maiv Muas yuav mus hais Maiv Muas rooj plaub los yog rooj lus xwb, twb tsis paub tias nws yuav mus pib huj kas twg, nws yuav mus ua hais vib thim twg, nws cia li tawm tuaj thov nyiaj xwb. Qhov no yog qhov kuv tsis ntseeg. Qhov thib tsib kuv tsis ntseeg yog thaum lub hauv paus hauv thi lawv hais tias rooj plaub no yuav muaj thaj nais khuam los yog los yawj los txuam yuaj los yog ua tus tswj taug kev ncaj ncees. Tab sis qhov no yog txog thaum kawg tsis muaj qhov tseeb tsis muaj qhov tshwm sim, kuv thiaj tsis ntseeg thiab na. Qhov thib rau uas kuv tsis ntseeg yog tej dej num Maiv Muas lawv tej nyuag kev mus sib kho, mus sib thov, los yog mus nim no muab sib khiav Maiv Muas lawv qhov teeb meem zaum no. Kev yuav mus sib kho sib khiav rau hauv tswv zos, yuav tsum muaj li peb tug plaub tug nais npab, yuav tsum muaj nim no ua nab, yuav tsum muaj qab nab, yuav tsum muaj hau, lawv yuav tsum zaum rau ib sab rau ib qho, es yus cov no cov cuj cov luam los yog yus cov yuav mus hais yuav tsum nyob rau ib qho. Dua thiab yus mus thawj lawv kho yus qhov plaub ntug, yuav tsum nyob kom muaj pis laj diaj, yuav tsum nyob kom raug txoj kev txoj cai li peb ua neej ua neeg nyob rau xov paj laus. Tiam sis kuv pom nej tej dej num nej tuaj hais tuaj ua zaum no mas zoo nkaus li nej mus txawb laib poom paub, nej mus txawb poom paub tom hav poom paub los nej laib Pepsi na, es nej cia nqa coj los zaum hauv ua si xwb, es nej cia li muab thaij ua hais tias nej cov hauj lwm, Maiv Muas qhov hauj lwm thiab Maiv Muas thiab Loos nkawd qhov hauj lwm ces muab tham muab hais tiav tag lawm. Nws zoo li no xwb na ib tsoom Hmoob sawv daws, yuav ua cas txaus ntseeg, ua cas pis tas nab xab thwm na. Na, yog li ntawd, qhov thib xya uas kuv tsis ntseeg thiab yog Maiv Muas thaum hais tag, khiav tag, kho tag, ob faij los yog ob tog zoo siab lawm, ua cas tsis tawm los qhia qhov tseeb rau neeg ntiaj teb tau paub? Vim muaj ib co niam co txiv uas lawv nyob rau sab ntuj tim ub tej zaum lawv yuav tau, lawv yeej tau xa nyiaj xa txiaj los pab Maiv Muas lawm. Yog li ntawd lawv kuj muaj kev txhawj hlob txhawj yau. Koj yuav tsum tau tham hais tias peb rooj plaub rooj ntug los yog peb qhov teeb meem no, peb muab tham muab kho muab khiav hais li ua li no li no lawm na, kom nej sawv daws nrog peb nyab xeeb. Es nws tseem los hais tias muab kho muab khiav tiav tas lawm xwb. Dua thiab neeg ntiaj teb twb tsis nrog koj lav paub qhov tseeb tseeb hais tias yog nej kho li cas, nej muab nim no khiav li cas. Qhov no tseem yog ib qho uas ua rau tsoom niam tsoom txiv lawv tau pab nyiaj pab txiaj, yog ib qho khuam siab hais tias xyov dag los tiag. Yog li ntawd kuv muab xav hais tias txhua txhua yam no yog Maiv Muas thiab Loos lawv cov phem ua phwj kom tau cov suav suav no xwb na. Tab sis tsis ua li cas, peb ua neeg nyob txawj dag, txawj ua, txawj ntxias los yog nej feem xyuam nej ntiag tug, twb tsis yog nej mus tub sab los yog twb tsis yog nej mus poob mus cib leej twg. Es tsoom Hmoob sawv daws, thov nej ho muab kuv cov lus no coj mus xav thiab seb yog qhov tseeb li cas, qhov cuav yog li cas. Kuj tsis yog yuav muaj kev ib xam los yog muaj kev khib hais tias cas muaj neeg yuav los pab koj ntau tas npaum koj ua tsis tau yam dab tsi tshwm sim na tus Maiv Muas na, tsis yog li ntawd. Xav hais ib lo lus rau koj hais tias yus twb yog ib tug neeg me tes me taw phem ntsej phem muag lawm, yuav tau ua dab tsi ua kom zoo, yuav ua rau neeg ntiaj teb tau saib, ua kom pes tas nab xab thwm, luag thiaj muaj qhov hlub yus, luag thiaj muaj qhov xav pab yus. Tsis yog hais tias yus phem lawm no ces yus tseem tsim txoj kev phem ntxiv thiab no ces kuv hais rau koj hais tias tej zaum ab cab koj yuav tau noj ib zaug xwb, lwm niaj lwm zaus ntshe lwm leej lwm tus los yog koj muaj kev vam khom, tej zaum ntshe yuav nyuaj zog lawm. Zoo siab thiab ua tsaug kuv lus los ntsib thiab los tham li no xwb.